haz doble clic, toca para activar. Cancelar botón, pausa botón, haz doble clic, toca para activar. ¿Qué tal, gente de YouTube? ¿Cómo están? Bueno, en este tutorial número 9 vamos a ver cómo activar el sonido de la aplicación independiente en el Samsung Galaxy S21. Vamos a ir a ajustes. Atrás botón, toca dos veces. Lista de aplicaciones. Inicio botón, toca. Atrás botón, toca. Ajustes, toca dos veces. Adivina palabra. Facebook, toca. WhatsApp, toca dos veces. Para ajustes, toca dos veces. Buscar ajustes, toca. Ajustes. Entramos aquí. Pantalla sonidos y vibración, modo de sonido, bolo, tono de llamada, toca dos veces para activar. Vamos a sonidos y vibración. Sonidos y vibración, botón de activa, tono de llamada, patrón, intensidad de sonido, calidad y efecto, sonido de aplicación independiente, reproduce el sonido multimedia de una aplicación en otro dispositivo de audio, toca dos veces para activar. Vamos a entrar en el sonido de la aplicación independiente. Sonido de aplicación independiente. Reproduce sonido. Desactivado. Interruptor desactivado. Aplicación YouTube. Toca dos veces para activar. Dispositivo de audio. Dispositivo Bluetooth. Toca dos veces para activar. Bueno, ya tengo el dispositivo de la aplicación porque ya lo había configurado una vez, pero no sé por qué no se grabó bien. Es que lo que pasa es que lo tenía conectado al dispositivo de Amazon, de Alexa, entonces yo creo que por eso no sé. Pero ahora lo hice sin tenerlo conectado, a ver si ahora sí ya se graba bien. Así que, bueno, hasta luego. Atrás botón, sonidos y inicio está buscando otra cosa, está buscando otra cosa. Está buscando otra cosa. Inicio botón, pantalla de sábado, lista de grabadora de voz fácil pro, grabadora de pausa botón, haz doble clic, toca para activar. Bueno, ahora sí se grabó. Primero, yo creo que era porque estaba conectado, no sé por qué, pero bueno. Hasta luego. Hasta el siguiente audio tutorial. Hecho botón, toca.